Voilà, gudden Owend. Ma den Owend wollt ech iech e bësse Yin Yoga, et ass ganz douce Yoga, weisen. Ech weess nach net wéi laang, mee wat der eigentlech dofir braucht, dat sinn esou zwee Këssen, also esou méi kleng Këssen an eben grousse Bolsterkëssen, fir eben déi verschidden Exercicer ze maachen. Ech hoffen d'Kamera steet gutt. Dir Gesitt op den Teppech, jo voilà, misst goen. Maja, also dir kënnt iech gären kleng Këssen huelen, fir einfach op äre Knéie schéin duuss. Mir maachen de Schrëtt e bësse méi wäit op, also dir kënnt iech och gären dobannen einfach sëtzen, falls dat ze onbequem ass, dann deen Ament entweder op de Knéien, Këssen ënnendrënner, oder wat der och kënnt maachen, dat ass einfach Këssen tëschent de Knéien kaléieren. Da sëtzt ee relativ angenehm drop. Sou wierklech e Komfortsaach fir iech. Voilà, da kann een ufänken eigentlech. Wat ech relativ oft maan, dat ass ech notzen d'Knéien einfach fir hei meng Sehnen ze entlaaschten. Virun allem bei Computeraarbecht, do kann een einfach hei mat den Hänn sou schéin iwwer d'Knéie fueren. Dir kënnt och gären Tennisball notzen. Voilà, no vir strecken ech dann d'Äerm schéin duuss. Voilà, kleng Geste mat den Hänn man, sou ganz duuss. Voilà, dir kënnt och lues ufänken, einfach Fanger fir Fanger. Vläit éischt déi eng Hand, dann déi aner oder béid zesummen. Voilà, einfach vu baussen no bannen, sou kleng Kreesser mat de Fangere maachen. Haaptsächlech Dommen, also dir kënnt d'Daume sou no bannen halen. An dann ass et sou, also kënnt der un sech op dëse Punkt hei mam Daum drop drécken. Voilà, an engems de Kapp mat beweegen. Also no ënne schéin entspaant loossen de Kapp an säitlech kënnt der wierklech all Kéiers e bësse méi wäit opmaachen. Wierklech no Gefill goen. Voilà, mat der Ootmung matfueren, eben do wou der spiert, dat den Hals e bësse steif ass, einfach ranootmen, mental drop konzentréieren. Voilà, um Buedem do kann een sech dann mat de Fangerspëtzen ofstäipen, einfach sou ran drécken. Dat ass fir d'Duerchbluddung vun de Fangeren. Voilà, an da kann ee lues a lues einfach Muskelberäich mat entspanen. Zur Säit d'Ielwéi schéin op. Voilà, an hei kann ee sou kleng Mouvementer maache mam Uewerkierper, also no ënne léisst ee schéin gewöllt, also dass schéi ronn de Bauch ass géint d'Wirbelsail. An da kommen ech einfach just mam Otem an ech riichten mäin Uewerkierper liicht op. Dir spiert un sech liichte Stretching hei dëse Beräich an haaptsächlech hei Bauchberäich, Broschtkuerf. Den Diaphragm hieft sech an da kritt der Spanung hei an dëse Beräich. Och mat den Ielbéi, Ielbéi-Äerm, do kann ee carrément déi ganz Äerm duerchstrecken. Dat ass hei fir dës Partie vun den Handgelenker nach relativ gutt. Wann ze vill ass, haalt dann deen Ament einfach just d'Hänn no vir an dir maacht just d'Beweegung eben Bauch, Broschtkuerf. Voilà, mir versichen einfach just d'Mouvementer, d'Beweegung ze entschleunegen, wierklech méi laang dran ze bleiwen. Voilà, da kann ee mat den Hänn erëm op den Halsberäich goen. Do mat de Fangere schéin douce masséieren. Voilà, also Dir kënnt d'Fangere sou drastiechen niewent de Cervicalen an einfach mat der Beweegung vum Kapp kritt der an engems Massage, sou riets, lénks an no vir, no hannen. No uewe kann ech dann d'Ielbéi och schéin auseneen huelen an do och mat dëser Partie vun der Hand wierklech schéin Halsberäich nach strecke goen, de Kapp einfach sou schéi relâchéiert, sou wéi wann ech un sech de Kapp tëschent den Hänn einfach géing dréien. Sou wéi e Ball, wéi en Tennisball, deen ech tëschent den Hänn géing halen, dann einfach sou mat de Beweegunge mat dréien, ne, schéin douce. An dir kënnt iech och raleenen, dat heescht och riets, lénks, wierklech den Ielbou no ënnen sou drécken. An no uewen, no uewe kënnt der zéien, wierklech schéin an d'Längt, wéi wann un sech ech de Kapp unhale géing an den ënneschten Deel vum Kierper no ënne géing einfach falen. Voilà, wann der méi präzis braucht, da kënnt der mat den Daumen ënnert der Schank einfach liichten Drock ausüben. An da mat der Zäit kënnt der wierklech méi fest dran drécken an déif ausootme beim Drécken. Voilà, d'Schëller kann ee mathuelen, also kann den Aarm mat duerchstrecken, dann an engems d'Schëller no ënnen zéien. No uewen einfach déif anootmen, no ënnen zéien an ausootmen. Voilà, an dann de säitleche Stretch mam Kapp. Wierklech schéi riicht placéieren, dann säitlech einfach zéien, schéin douce. Voilà, et kann een och sou kleng Beweegunge maachen an dertëschent ëmmer erëm méi wäit zéien. Voilà, an dann nees mat de Fangere schéin duuss. Voilà, mat de Fangerspëtzen, do kann een einfach tëschent de Wirbelen, de Cervicalen, wierklech sou kleng Kreesser maachen. Bis ënne wou der d'Haaptschank spiert an dann eben d'Schëller, d'Schëllerschanken anee ginn. Voilà, et kann een och sou driwwer goen, sou dertëschent an drënner. Driwwer an der Mëtt. Voilà, no uewen nees ënnert der Schank an da säitlech einfach bis ënnert d'Oueren a bis der hei sou déi kleng Kaul spiert vun der Schank. Voilà, an da kann ech higoen un sech, ech maachen esou d'Gestik mat den Hänn, also d'Zeigefanger sinn op, déi zwou Fanger an der Mëtt sinn no ënnen. An da ginn ech hin an strecken un sech hei, voilà, dat doten einfach op de Kënn rop drécken. An ech versichen un sech Halsberäich no ënnen einfach hänken ze loossen. Voilà, an da ginn ech einfach iwwert de Kënn, also ech maachen esou Gestik an ech zéien einfach säitlech iwwert d'Ouer an do gëtt et e Punkt iwwert dem Ouer hei, do kann ech dann drécken. An driwwer zéien an hannert dem Ouer. Voilà, Ouerläppchen och duerchzéien. An da kënnt der carrément d'Ouer huelen an esou auswäerts einfach auseneen zéien. Dat ass zum Beispill relativ gutt wann der oft um Telefon sidd oder dir schafft mam Telefon. Voilà, nees de Punkt drécken, iwwert dem Ouer einfach. Kaul drécken an hannert dem Ouer. Wierklech do d'Schank schéin duuss. Dat ass normalerweis dee Beräich, deen zimlech wéi deet. wäert och héchstwahrscheinlech sou d'Mikrokristaller lass goen. Voilà, an dann d'Ouerläppercher nees einfach sou tëschent zwee Fangeren huelen, wierklech no ënnen zéien. An dann no baussen. A voilà, mir relâchéieren. Da kann ee ganz gären d'Këssen an der Mëtt huelen. Kënnt nees e Kësse fir d'Knéien huelen. Mir poséieren eis einfach an an der Child's Pose. Voilà, relâchéieren einfach mat den Äerm. D'Hänn si schéi relâchéiert, schéin entspaant. Voilà, hei kucke mer dann einfach d'Energie wouer ze huelen, vun de Fangerspëtzte wierklech bis un d'Zéiwen. Ganzen Réckberäich, wéi deen sech ufillt, Schëllerberäich. Voilà, och de Kontakt spiere mat Ärem Otem. Ebe Kontakt um Këssen, d'Wäermt spieren, Häerzberäich, de Pols. Voilà, mir notzen un sech dann an d'Ausootmen, also anootmen fir eis einfach méi liicht, méi entspaant ze spieren. Beim Ausootmen loosse mer alles lass, wat mer net brauchen, vläit dat, wat während dem Dag geschitt ass, wat net sou gutt war. Dat ass einfach sou e Release. Voilà, mir maachen de Vakuum op an Dir kënnt Iech och mental virstellen, einfach de Gedanken huelen an dann einfach an d'Toilette, d'Spülung gëtt gedréckt a fort ass et. Dat ass eng ganz einfach Methoud, fir wierklech déi Residuen vun Energie, wou Der net braucht vun deenen anere Leit, déi wierklech fräi ze maachen a just op Iech ze fokaliséieren. Voilà, a wann der wech schlooft, dat ass net schlëmm, huelt et einfach u wéi et kënnt. Och wéi der drop reagéiert. Huet de Kapp d'Tendenz fortzelafen oder ass et vum Kapp hier, dat der iech wuel fillt? An dir genéisst richteg de Moment vun Entspanung. Ass vläit eng eng Onrou do, wou der sot, oh, et ass verlueren Zäit esou laang leien ze bleiwen oder wéi och ëmmer. Do kann ee wierklech den internen Dialog e bëssen observéieren. An dat Wuert observéieren ass richteg, einfach loosst iech net dovunner oflenken oder esou, bréngt all Kéiers d'Bewosstsinn an d'Attentioun nees op de Moment elo, wat elo geschitt. d'Entspanung méi zouloosst. Do kann een dann mat Visualiséierunge schaffen, iech einfach sou e schéinen, eng schéi Plaz virstellen, wéi sinn d'Faarwen, wat maacht der, wou sëtzt der, ass Waasser dobäi, ass e besonnescht Geräisch do. Voilà, mir saugen déi Plaz wierklech an, versichen einfach esou vivid wéi méiglech d'Bild virun eis ze hunn. An da gi mer an d'Gefill riwwer. Wéi ee Gefill wëlle mer spiere wa mer op där Plaz sinn? Wéi wëlle mir eis spieren? Voilà, an da versiche mer eis einfach där Schéinheet oppen ze maachen, ganz bewosst. Et sou richteg ze genéissen an och ze kucke wat genéisse mer dorunner. Genéisse mer dorunner dat mer entspaant sinn, dat mer frou sinn, dat mer houfreg sinn. Dat mer eis erfëllt fillen, voller Freed. Voilà, an da gi mer hin, mir versichen un sech déi Energie iwwer de ganze Kierper goen ze loossen, ugefaang bei de Fangeren. Versichen eis einfach esou eng wäiss liicht Luucht virzestellen, eng waarm, eng schéi Wäermt, déi einfach iwwer d'Fangerspëtzten, iwwer d'Fangeren, wierklech Millimeter fir Millimeter vun uewen no ënnen zu de Féiss higeet. A mir versichen einfach bewosst all Beräich ze fillen, ze spieren. Also ugefaangen bei de Fangerspëtzten, Neel, Fangerkoppen. An dann iwwer d'Jointe vun de Fangeren. Iwwer d'Fangeren d'Haut, d'Schanken, d'Muskelen, d'Sehnen, d'Handflächen, ieweschte Beräich vun den Hänn. Voilà, wann der bis de Ski wierklech an den Hänn spiert, da kann ee weiderfueren iwwer d'Handgelenker. Voilà, an entlang vun den Äerm, Fiederäerm. Är Ielbéi. An da sou kleng Wirbele erop, ieweschten Deel vun den Äerm, Är Bicepsen, Tricepsen. Dann Schëllerpartie, Schëllerberäich. Ieweschten Deel vum Halsberäich, Halsberäich, Schëllerpartie. An dann dee Beräich tëschent de Schëllerblieder. Voilà, an entlaang vum Réck wierklech schéin zur Hëft zou. Voilà, an der Mëtt vum Réck ukomm, Häerzberäich. Wierklech de Broschtkuerf einfach d'Beweegung wouerhuele vum Otem an d'Decken. Einfach spiere wéi d'Häerz mat all Ootmung méi opgeet. An einfach dat wëllkommt wat grad do ass. Einfach spiere wéi d'Broscht sech hieft a senkt. Voilà, schéin duuss zur Hëft zou. Voilà, an dann och d'Lombaire, den ënneschten Deel vum Réck. An dann Är Been, Är Schenkelen, Knéien. Vun de Knéien zu de Wueden, zu de Foussgelenker, d'Foussuelen. Do kann ee gär Kontakt mat den Hänn ophuelen. Voilà, einfach realiséieren, wéi d'Féiss eech droen am Alldag. Wéi stabil der stitt am Liewen. An iwwert den Zéiwespëtzten driwwer raus. Voilà, elo wëll ech einfach, dass de der virstells, wéi ronderëm dech einfach sou eng Bulle vu Wuelbefannen entsteet, déi dech wierklech beschützt an déi der Kraaft gëtt, wéi eng Batterie, wou s de all Kéiers opluede kanns, wann s de et brauchs. Voilà, an déi Bulle ronderëm dech gëtt ëmmer méi staark, ëmmer méi fest. A se beschützt dech géint extern Energien, sou Energievampiren, déi der vläit ze vill ofverlaangen. Oder dech erausfuerderen. Voilà, an du stells der einfach vir, wéi déi Böll einfach méi grouss gëtt, wéi e grousse Ballon. An ëmmer méi liicht, ëmmer méi grouss, ëmmer méi un Héicht gewënnt. Voilà, genee wéi déi Bulle hiewe mer einfach schéin douce op, ganz ganz lues wéi de Ballon. Schéin douce, huelen d'Këssen einfach drënner ewech. Strecken eis no vir einfach duerch. Schéin douce op. Voilà, huelen d'Knéien e bësse méi beieneen, also dir kënnt och roueg kleng Këssen huelen ënnert d'Knéien. Strecken eis einfach no vir schéin duerch. Voilà, wéi genee d'Kazen sech moies duerchstrecken, sou strecke mir eis hei mat den Äerm. Huelen Appui hannen, schéin douce. Maache sou kleng Gesten, einfach d'Knéie vum Buedem ophiewen, einfach no hanne schéin duerchstrecken, schéin douce. An dann einfach schéin op der Plaz d'Féiss beweegen, schéi lues. An dann einfach schéin lues d'Hänn zéien. Zu de Féiss zou. An da kann een einfach, wann een Drock huet, mat den Hänn einfach un de Féiss schéin douce. balancéiere mech einfach just op de Féiss no vir, no hannen an an engems drécken ech mat menge Fangeren un de Féiss schéin duuss. Dann entlaang vun de Foussgelenker schéin duuss rop. Einfach lues d'Knéien iwwert de Knéie schéin duuss. Voilà, an dann d'Bee schéin duuss. Da kann ee riets, lénks mat der Hëft an enks huelen ech Appui einfach um Been. No ënnen einfach schéin duuss ausootmen. Kapp schéin entspaant loossen. Voilà, hei kann een dann ufänken sou kleng Äertercher ze dréien. Och mat der Hëft, also roueg vun der Hëft aus sou ganz kleng Kreesser zéien. An an engems Drock ausüben, ne, mat den Hänn. Voilà, lo hannen einfach, do kann ee mat ganz klengen Tapotementer Un der Schank einfach, vun der Schank geet een einfach op. Schéin luuss. Dir kënnt och platt einfach mat der flaacher Hand a säitlech zu der Hëft zéien. Kënnt iwwert d'Bee schéin no ënne goen. An der Mëtt mat der flaacher Hand iwwert de Piriformis. Hei einfach säitlech an hei dëser Partie vun der Hand. Do hutt der zwou Optiounen, ebe mat de Massagen, Dir kënnt och d'Kombi maachen, einfach Massage Drock mat der Beweegung. An Tapotementer einfach, ne? Halsberäich, Schëllerberäich. An iwwer d'Äerm. Einfach schéin luuss mat de Fanger, mat den Äerm schwanken. An da sou kleng Welle mat de Schëller maachen, Schëllpartie. An da ginn ech all Kéiers liicht rop an strecke meng Been duerch. An no vir nees d'nämmlecht, schéin duuss mat de Schëlleren. Iewescht Partie vum Réck an ech ginn einfach Wirbel fir Wirbel schéin duuss rop. Einfach mat den Äerm schwenken, net a säitlech. Do kann ech einfach dann mech riwwer leenen. Voilà, an dertëschent ëmmer erëm mat de Schëllere schéin duuss. Wierklech ganz Wirbelsail mobiliséieren an och waarde bis d'Wirbele labber sinn, ier der erofgitt. Voilà, da kann een sech roueg e bëssen unhalen, einfach fir hei säitlech den e bësse méi ze spieren. Kann een och mat Massage fueren, einfach déi aner Hand iwwert dem Réck an da masséiert een einfach do. Voilà, an da kann ee sou kleng Geste maachen, einfach Hand an, zum Beispill fir d'Schëllerpartie nach ze entlaaschten. An da gi rop. Voilà, da kann der roueg d'Këssen hanner iech huelen. Voilà, am beschte géint eng Mauer sëtzen. Këssen un der Mauer. Hänn schéin drënner an d'Bee schéin op. An do kann een un sech och sou kleng Exercicer maache mat de Féiss, Féiss schéin of an dann einfach sou riets, lénks schéin luuss bougéieren. Déi aner Alternativ ass einfach un der Mauer sech mat de Féiss ofzestäipen. Voilà, schéin mat de Féiss ofstäipen, do kann een sech nach ophiewen. An dann einfach nees schéin duuss senken. Déif anootmen. An da schéin duuss rop, hei déi paar Sekonne laang an d'léisst een nees schéin duuss no ënne gleiden. Dertëschent ëmmer erëm. Mat de Knéien einfach riets, lénks. Voilà, déi aner Méiglechkeet ass einfach, et geet ee mat deem enge Been iwwert dat anert. Dir kënnt entweder d'Bee gestreckt halen, dat anert ugewénkelt, dehnt ee sech sou riwwer. Oder halt d'Been ugewénkelt halen, dat geet och, ne? Do kann een dann einfach hei sou säitlech riwwer goen. Voilà, an einfach lackeren. Do wackelt een dann einfach mat de Been. Voilà, da kann een alternativ einfach ee Bee komplett duerchstrecken, de Stretch e bëssen unhalen. An da kann een och béid matenee man, do rutscht een dann einfach mat de Féiss, Knéien ugewénkelt, do kann een da mat de Knéien einfach zum Uewerkierper, dann nees d'Féiss ofsëtzen, einfach un der Mauer nees rutschen, schéin duerchstrecken. Aner Alternativ, dat ass zum Beispill fir d'Hëft, ass einfach d'Féiss zesummen, d'Knéien zu der Säit an kann ee sou einfach sou paar Minutte leie bleiwen. An déi aner Form ass einfach ugewénkelt loossen, d'Féiss e bësse labber, dir kënnt och roueg zéiwen vun der Mauer loossen, einfach just mat de Viischten an ugewénkelt einfach leie bleiwen. Voilà, do kann een dann esou einfach ausklénge loossen. Voilà, nees déifgrënneg an an ausootmen. Voilà, fir erof einfach Knéien zur Säit an do kann een sech dann einfach ofstäipen, nees opkommen. Voilà, meng Batterie ass leider eidel, dofir muss ech lo ophalen. Décke Kuss, schéinen Owend un iech an vill Spaass.